الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АлхьамдулиллахӀ, хастам Далла бу-кх. Даккхий хин долу ниӀматаш вайн дала а делла, оцу ниӀматаш чохь вай латтош хин волуш волу Далла бу-кх хастам. Дала даккхий ниӀматаш делла вайна, вайна хууш, доцуш хин долу ниӀматаш делла вайна Дала дуккха а. Дала Ӏазза ва Джалла баха боху: بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. И Делан ниӀмат шу дагардан дуьйладелча, оцу ниӀматийн шу санна дойр дацара боху Дала Ӏазза ва Джалла, шайн дашехь бакъ ву-кх иза. Дала вайна массо а адамашна куьг делла вайна, ког белла вайна, хазар делла вайна, хьажар делла вайна, тӀаккха бийца мотт белла вайна. Дуккха ниӀматаш ду Дала делла массаьрна, амма къаьсттина бусалба нахана Дала шен ниӀматашха уггар коьрта, уггар доккха хин долу ниӀмат делла. И хӀун ниӀмат ду хьуна аьлча, ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадур расулуллахӀ аьлла, Дела цхьаъ веш, элча, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам, и бакъ веш, вай бусалбанаш Дала кхоллар, и доккха ниӀмат ду-кх. Оцу ниӀматан дуьхьа шукр дина дойр дац вай, юха алхьамдулиллахӀ, хастам бу-кх Далла боху вай. Далла хастам бу-кх вай оцу элчан умматах вай кхолларна, оцу элчан умматах вай Дала дарна. Дала Ӏазза ва Джалла шен элчанна тӀе Жабраил-малик даийтина, боху-кх: بسم الله الرحمن الرحيم. إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Ала хьайн элча, шен халкъе а, хьайн уммате а. И Дела Ӏазза ва Джалла везаш шу делахь нагахь санна, فاتبعوني, хьайна тӀаьхьа даза алахь цаьрга, боху Дала пайхамаре. Нагахь санна уьш хьуна тӀаьхьа базахь, يحببكم الله, оцу Далла везар бу-кх уьш. Оцу Далла дезар ду-кх шу, боху алий, иштта дӀаалахь цаьрга боху. Иццахь Дала Ӏазза ва Джалла а шена халкъ дезар, адам дезар оцу элчанна тӀаьхьадазарца хоьттина-кх. Элчанна тӀаьхьадазар, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама, маца хир ду хьуна аьлча, уггаре хьалха элча, Делан салам хуьлда цунна, и дукха веза веза-кх. И веза веза, и везар марзо а шен дагах хьарча еза, и Делан элча везачул тӀаьхьа бен а, цуьнан некъан тӀаьхьавазар ца хуьлу-кх. Элчано, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам, боху-кх: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Шух хӀора хьаваьккхича, шух хӀора иман диллина хир вац-кх, баккъалла иман чохь вац-кх, иман чохь чӀагӀвелла вац-кх. Шух хӀоранна а ша дукха веззалц, шен ден-неналла а, шен доьзалалла а, массо а халкъалла а, нахалла а шуна ша дукха везаш хиллалц, шу баккъалла иман чохь чӀагӀделла дац шуна, тӀаккха иман чохь сецна дац шу, боху элчано, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама. Элча дукха везар вайна хьалхадаккха дезаш вай хилча, вай и элча везар некъах лело беза вай. Уггаре хьалха масал эца деза-кх вай. Элча дукха муха везаш хилла техьа, тӀаккха элчанна асхьабашна. Элча дукха муха везаш хилла техьа, цунна тӀаьхьа баьхкина хин болуш болчарна. Элча дукха муха везаш хилла техьа догӀуна, бевзаш, гӀарабевлла хин болчу Ӏелам нахана. Цара хӀун некъ лелийна техьа аьлла вай хьаьвсича, оцу масалца масал эцна догӀуна, элча везарехь, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама, совдовла некъ оцу некъаца хила герга ду-кх. Иштта элча везарехь сов волуш, элча везарехь тӀех волуш, элча дукха веза, везар бахьана долуш, шен дог кӀадделла, бӀаьргех хи оьхуш хилла хин волуш волчарах цхьаъ ву ал-имам Мухьаммад ал-Бусайри, рахьимахуллаху таӀала, Дала къинхетам бойла цунах. Иза Мисар пачхьалкхехь дуьнен чу ваьлла а волуш, оцу Мисар пачхьалкхе дӀавоьллина а волуш, шен вахар 13-гӀа бӀешар чохь шен вахар хилла а долуш, Элча, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама, дуьнен чу дӀаваьллачул тӀаьхьа, гергара хьесапехь, 600 шо даьллачул тӀаьхьа дуьнен чу ваьлла ву имам ал-Бусайри, рахьимахуллаху таӀала, Дала гӀайтам бойла цунах. Амма и Элча хеставарехь, байташца и Элча хеставарехь, дукха хьегна дуьйхьа, дукха байташ яздина, тӀаккха оцу байташкахь дуьйхьа, вуно лакхара шен Ӏилманца, говзаллица дуьйхьа, и Элча хестийна цо, цо яздина хин йолу байташ юкъахь дуьйхьа, юкъа вай мовлидашкахь йоьшуш хин йолуш йолу дуьйхьа, Музрият бохуш хин йолуш йолу назма, Хьамзият бохуш хин йолу назма, тӀаккха цо яздинчарах цхьаъ тахана вай эззиг шех дош ала лууш хин йолуш йолу, Бурдат бохуш цӀе йолуш хин йолуш йолу и къасидат а. Иззиг дуьйхьа оцу имам ал-Бусайри, рахьимахуллаху таӀала, Дала гӀайтам бойла цунах, цуьнан дахарх лаьцна жимма дешнаш аьлча бела хир ду аьлла хета суна. ТӀаккха и Бурдат бохуш йолу байташ цо язъяле хьалха, кхин йолу назмаш язъеш, иштта и хан дӀахьуш йолу заман чохь, цунах доккха лазар хьакхаделла хилла хиллера-кх. Цхьа паралич олуш хин йолуш йолу и цамгар хьакхаелла, агӀо сецна, ца могуш и волуш волу заман чохь цо ойла йина хилла хиллера-кх. Дала мукъалахь дуьйхьа, везан Дела, пурба лохьа шена, Элча хестош, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама, цхьа байташ гулйира яра ша. Уьш яздина дуьйхьа, Делан пурбанца, Деле дехарца, цуьнца сайна дарба лохур дара-кх ас аьлла, ниет долуш, иштта и язъян веллера иза, и Бурдат бохуш хин йолуш йолу и назма. Яздина а ваьлла, пӀераскан буьйсанна, яздина а ваьлла, хаза чу а вахана, шайн чохь дуьйхьа ийшира цо иза, ша-шен еша а ешна дуьйхьа, иццахь дуьйхьа дӀавижира иза, дӀавижина заман чохь гӀенах кхоьлуха Делан Элча, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам, веара цунна, гира цунна. Цо ала аьлла, ешахь шена ахь яздина хин йолу назма аьлла, гӀенах кхоьлуха вай Элчанна и Бурдат бохуш хин йолуш йолу и байташ, амин тазаккурижи аьлла йолуш хин йолуш йолу и байташ цо вай Элчанна ешна хиллера-кх. Уьш ешна заман чохь Элчано, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама, шен беркате хин долуш долу куьг, цуьнан лозуш хин болуш болу, цец хин болуш болчу агӀонна тӀе куьг хьаькхира цо а. И куьг хьаькхна, ша самаваьлла заман чохь цкъа елларг цкъа шеца и лазар хилла доцуш санна, ша самавелира аьлла, дийцина имам ал-Бусайрис, рахьимахуллаху таӀала, Дала гӀайтам бойла цунах. Иштта доккха Элчанегара беркат кхаьчна Мухьаммад ал-Бусайрина. Шена гӀоле хиллачул тӀаьхьа а, хьала а гӀеттина, араваьлла, Далла хастам бина, везан Дела, хастам бу хьуна аьлла, Далла хастам бина араваьлча, шена вевзаш волуш, шен доттагӀа волуш, Абур-Ражаъ бохуш цӀе йолуш хин волуш волу цхьа стаг дуьхьал кхийтира шена боху цо. Цо элира шега: «ХӀай имам, ахь яздина хин йолуш йолу и байташ лохьа шега», аьлла. Имам Бусайрис, рахьимахуллаху таӀала, Дала гӀайтам бойла цунах, элира цуьнга: «Ша яздина байташ-м дуккха а ма ю. Шорта гулйина ша шен оьмарехь уьш, хьуна муьлханиг езара?» аьлла хаьттина заман чохь, оцу стага элира аьлла-кх: «Амин тазаккурижи бохуш аьлла йолуш хинниг лохьа шега», аьлла, аьллачу заман чохь цецвелира иза. «Валлахи, — элира цо, — ша и байташ яздиний цхьанне хаа ма ца хаьара. Ша уьш цхьаьнга елла а ма яцара. И цхьаьнга аьлла а ма дацара ша, хьуна муха хиънера те ша уьш яздиний аьлла», аьлла заман чохь, оцу Абур-Ражаъ бохуш хин волуш волу стаг элира аьлла-кх дуьйхьа: «Дера сийсара гӀенах кхоьру байташ, и къасида ахь Элчанна йоьшуш йолчу заман чохь, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама, стоьмо даздина хин долуш долу дитта, бай хьоькхуш хин болуш мохо лестош санна, ахь йоьшучу заман чохь цунах самукъадаьлла воккхавуьйш, Элча техкаш а волуш, тийжаш а волуш волу заман чохь хезнера шена иза», аьлла, оцу Абур-Ражаъ элира аьлла, оцу меттехь ша цуьнга и назма мела елира, иза меттехь и гӀара елира аьлла, иштта дуьйцу Мухьаммад ал-Бусайрис, рахьимахуллаху таӀала, Дала гӀайтам бойла цунах. ГӀенах кхоьлуха и назма йоьшуш волчу заман чохь ша и назма охьайоьшуш, цхьа метте кхечира ша. Оцу меттехь сацалла хилира шен. И хӀун меттиг яра аьлча, цо йийшира-кх: «فمبلغ العلم فيه أنه بشر», аьлла хин йолуш йолу оцу байта ахмагӀа язбина хилла хиллера цуьнан, ахмагӀа язбаза хилла хиллера цуьнан. Метте кхаьччу заман чохь эццахь хиллера иза, Элчано, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам, хӀай имам, дӀаешахь кхидӀа, аьлла заман чохь, я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, оцу байта шолгӀа ах яздина вацара ша, аьлча, и дуьххьалера ах муха яра аьлча, «فمبلغ العلم», Элча мила ву техьа аьлла, цуьнан тӀекхиа гӀерташ хин болуш болу нах, церан талламаш бича, церан Ӏилма кхаьчча меттиг муьлха яра хьуна аьлча, «أنه بشر», и элча, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам, адам ду-кх иза, аьлла хин йолу оцу тӀе кхаьчнера-кх уьш, юуш волуш, молуш волуш, хаза а хеташ, хала а хеташ, воккха а вуьйш, цатам а хуьлуш, малик а доцуш, жин а доцуш, кхечу дуьнен чуьра веана а воцуш, вай халкъ юкъахь Ӏаш а волуш, оцу Ӏаьрбаша юккъера, оцу шахьарара хьаваьлла а волуш хин волуш волу адам ду-кх иза бохуш хин долуш дерг, и дара цу Ӏилманехь кхаьчнарг аьлла хин йолу байт яздинера цо а. И адам ду аьлла, тӀехь тоам бан а ца лиъна догӀана, цхьа там болуш хин долу дош ала лиънера цунна цигахь, и ца карийна виснера-кх иза. Элчано, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам, гӀенах велахь юха цуьнга элира аьлла-кх догӀана: «Имам, ахь цига алахьа, وأنه خير خلق الله كلهم алий алахьа», аьлла, элчано хьеха а хьехна догӀана, и шолгӀа могӀа цунна билгалбинера: «وأنه خير خلق الله كلهم», Дала мел кхоьллина хин долчу массо а халкъалла уггар диканиг ву алий, диллахь цига аьлла, ала алий, цо и цига дилла диллинера иза. Цо язъян бисина хин болуш болу догӀана и могӀа, элчано, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама, гӀенах велахь ала аьлла хьеха а хьехна догӀана, цо дӀаязбира, цигахь там болуш хилар иза, хаза хилар иза, карахь йолу заманчохь хӀинца кхаччалц даимна ва массара а вай мовлидашкахь ала олуш хьабогӀуш бу и могӀа. Иштта догӀана и Мухьаммад ал-Бусайри, рахьимахуллаху таӀала, Дала къинхетам бойла цунах, элча везарехь догӀана марзо сов йолуш стаг хилла иза. Элчанга болчу безамо а кийра бузина хилла цуьнан, дог кӀаддина хилла цуьнан. Дог кӀадделча, бӀаьрх охьавоьхуш хин долу хиш совцуш ца хилла цуьнан. Оццул йоккха марзо йолуш догӀана, оцу тамашийна хьал долуш шега хилла иза, и шегара хьал а догӀана гучудаккха, и шегара хьал дийца охьадилла лиъна цунна а, цо ша яздина хин йолу и назма шегара хьал дуьйцуш, элча хестош догӀана, иштта яздина назма ю иза. Делахь а догӀана, къаьсттина догӀана, бусалба динехь, къаьсттина тӀарикъат охӀлан гергахь догӀана, аса, со бохуш хин долу къамел догӀана, суна иштта хийтара-кх, сан даг чохь иштта дара бохуш дийца тамехь дацара иза. ТӀаккха юха а хӀун боху аьлча, ахь хьайн Дела везар, Ӏазза ва Джалла, элча везар, ахь везаш хин волу стаг шен даг чохь хьулдича, и Дела везарехь, элча везарехь кхин тӀе сов вер ву и стаг бохуш дерг долу дела. И хьулмехь дара дита лаьа цунна иза, амма шен кийра бузар бахьана долуш дог дуьзна, боьлхуш хин болу бӀаьрг боьлхуш хилар бахьана долуш, и хьулме даккха ца ло-кх цунна иза. И шегара хьал охьадуьллу заман чохь, цо муха яздо хьуна аьлча, шен дегӀ шена хьалха а даьккхина, шена хьалха дӀа а хӀоттийна. Кхечуьнга къамел деш санна, ша шега къамел деш ву иза, амма кхечуьнга къамел деш волуш санна ша а, и шегара хьал гучудоккху цо. Цо боху шен назма йолу заман чохь: «أمن تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من مقلة بدم», аьлла йолийна-кх цо. Стен ду те хьуна хӀай дегӀ боху хаттар ду цо хӀоттош хин долуш дерг. Ма карзахдаьлла-кх хьо, ма дог, тем беш дац хьо хӀай дог. ХӀай ши бӀаьрг хиш охьавоьхуш ма Ӏаш бац шу шиъ аьлла, и шега хин долчу хьолана хаттар деш, цо иштта дӀайоло-кх шен назма. «أمن تذكر جيران بذي سلم». Зи Салам бохуш хин йолчу меттехь, Зи Салам боху меттиг хӀун ю аьлча, Маккана Мадинат юкъахь цхьа буьйр бу аьлла, и Салам бохуш хин долуш дерг дитт дара аьлла иза. Элча, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама, ша Маккара Мадинат дӀасавогӀучу заман чохь, оцу бухахь тем беш, саца а соцуш, ӀиндагӀехь доьгӀна ца доӀуш хин меттиг яра иза, оцу и сацар даима алсам долуш хилла хиллера цуьнан аьлла-кх. И Зи Салам бохуш йолчу меттера лулахой бохуш долчух луъна диънарг, Элчанах, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама, и лулахой аьлла, цигахь дукхаллий терахь даладар, и шех лууш хин волуш волчун и вазвар ду аьлла-кх иза, Ӏаьрбийн маттара. Цундела цунна лууш хин волчу Элчанах, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам, цо боху, оцу Зи Салам бохуш йолчу метте хьерчар шен алсам долуш хин волуш волу Элча, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам, и дагавар ду те хьуна хӀай дегӀ? Аьлла, ша шега хоьтту цо: «مزجت دمعا جرى من مقلة بدم». Хьан бӀаьргехь охьаоьхуш хин долуш долу хиш, уьш дукха эхар бахьана долуш, цӀийца ийна уьш охьаэхар, оцу Зи Салам бохуш йолчу меттехь хьерчар алсам долуш хин волуш волу Элча, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама, и дагавар ду те хьуна хӀай дегӀ аьлла, хаттар хотту-кх цо. Цул тӀаьхьа: «أم هبت الريح من تلقاء كاظمة». Я стен ду те хьоьгахь хин долу хьал? Иза Казимат агӀонгахьара, Казимат бохучух лууш хин йолуш Мадинат ю аьлла-кх. Элча Делан салам-маршалла хилла цунна, шена чохь дуьйна цхьана заман чохь вахар а хилла. Шена чохь ваьхначул тӀаьхьа дӀа а воьллина, цуьнан ровзат долуш цигахь хин Мадинате ю иза, Казимат бохуш дерг, оьгӀазло дӀайойуш хин йолуш дерг боху маьӀна ду, и Мадинатахь цӀе тиллина цӀе ю иза, хӀунда аьлча оцу Мадинатахь бехаш хин болуш болу нах гӀиллакх кӀеда долуш, тӀаккха оьгӀазло кӀезиг йолуш, иштта халкъ ду цигахь дехаш хин долуш дерг. Оцу Мадинате ваха веана хин волу стаг, цига сецна хин волуш волу стаг, и сацар бахьана долуш, цуьнгара оьгӀазло дӀа а йолий, дӀахӀуттуш хилар, и беркат долуш яра иза, цундела иза Мадинатах оьгӀазло ша дӀайойуш хин йолу Мадинат аьлла тиллина цӀе ю цуьнан. Имам аль-Бусирис, рахьимахуллаху таӀала, дакъийтина бойла цунах, цо боху: «أم هبت الريح من تلقاء كاظمة», я иза Казимат агӀонгахьара, Мадинат агӀонгахьара, я мох хьаькхна техьа? Аьлла хаттар хӀоттадо цо. Мох хьакхар гӀиллакх хӀун ду аьлча, мох, цхьана агӀор мох баьлча, и мох хьабеача, оцу агӀор хин йолуш йолу хьожа, оцу агӀор цо хӀу хьайохьу цо, цуьнан хьожа хьакхочу сиха. Цундела дуьйна, оцу Мадинат агӀорхьара схьа а, ша вехаш волчу агӀор мох хьаькхча, элча, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам, шена чохь ваха а ваьхна, шена чохь дӀа а воьллина хилла меттиг йолчу агӀорра, и хьожа схьакхетар бахьана долуш, и гӀайгӀа даг чохь сов яьлла, ду те хьуна хӀай дегӀ? БӀаьргах охьаоьхуш хин долуш долу хиш дукха охьаяхар бахьана долуш, цӀийца эийна охьаяхар, аьлла хаттар хӀоттадо цо шега юха а. «وأومض البرق في الظلماء من إدم». Я а Изам бохуш лам бу иза. И лам а Мадинатан уллехь лам бу аьлла-кх иза, Идам бохуш хин болу лам. Делан Элча, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама, шен хьерчар алсам долуш, шена тӀевийлар дукха долуш, иштта и лелла, и хьерчар меттиг ю иза. Оцу Идам бохуш хин болуш болчу ломан тӀехула оцу агӀонгахьара ткъеста туьйхи техьа? И ткъеста тохар бахьана долуш, и Мадинат йолу агӀо сел яьлча, и сел яьлча, и агӀо шена яйча, дог карзах а долий, Элча, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама, шена чохь ваьхна, шена чохь дӀавоьлла меттиг ю-кх иза аьлла, и дага а догӀий, Элча дага а вогӀий а, и дагаваца дог карзах а долий, ду те хьуна хӀай дегӀ? БӀаьргех охьаоьхуш хин долуш долу хиш цӀийца эийна охьаяхар. «فما لعينيك إن قلت اكففا همتا، وما لقلبك إن قلت استفق يهم», аьлла йоьшу цо кхидӀа. ХӀара шегахь хин долуш долу хьал ма тамашийна хьал ду-кх. Тем беш дог дац, боьлхучу соцуш бӀаьрг бац. ХӀун ду те хьайн ши бӀаьрг? Хьан ши бӀаьрган дерг хӀун ду те, боху цо. Шин бӀаьрге аьлча, сацийша ши бӀаьрг, аьлла шайга аьлча, сацар доцуш, мелхо тӀе кхий а бӀаьргех хи эхарехь совбийлар долуш болчу оцу хьан ши бӀаьрган дерг хӀун ду техьа? Кхин хӀун хир дара цигахь дерг, боху маьӀна ду-кх, и Элча, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама, и везар марзо сов хилча бен хир дарий те и тайпа хьал аьлла. «وما لقلبك إن قلت اكففا همتا، وما لقلبك إن قلت استفق يهم». ХӀун ду те хьан дагехь дерг? Оцу дагега: «ХӀай дог, сацахьа, хӀай дог, тем бехьа», аьлла даге аьллачу заман чохь, сацар доцуш, тем бар доцуш, мелхо тӀе а карзахдийларехь совдийлар долуш хьан дог хилар хӀун ду техьа? И хила йиш ма яцара дуьйна Элча, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама, дагана везар совдаьлла хилчий бен а, хила йиш йолуш хьал ма дацара и хьал. «أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم». Элча, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам, и везар даг чохь чӀагӀделла хин волуш волчунна моьтту техьа, «أن الحب منكتم», и Элча везар марзо, и безам ма хьулбелла хир бу моьтту цунна гучу болуш боцуш. «ما بين منسجم منه ومضطرم». Оцу боьлхуш хин болуш болу, бӀаьргех оьхуш хин долуш долу хишний а, и бӀаьрганий а карзахдуьйлуш, цӀе летта догуш хин долуш долуш даганий юккъехь, и шиъ иштта хьолехь долуш, И безам а, и марзо элчанца шега хьулур моьтту яц дегӀан боху. Хьулур яц боху маьӀна ду-кх. ХӀунда яц аьлча, шина тешо тоьшалла деш хилча, цуьнга долу хьоланна, охьаоьхуш хин долуш долу бӀаьрхиш а, тӀаккха марзоно элча везарнахь совдаьлла хин долуш долчу оцу даго а, оцу шина балхо догӀун тоьшалла деш хилча, оцу элчанца йолуш йолу марзо, оцу элчанца болу безам ма хьулур бацарх догӀун аьлла, оцу тайпана догӀун шайн байташкахь шегара хьалдуьйцуш, шена элча везар, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам, гучудоккхуш догӀун байташ язйина цо юьхьиг. Элчано ала ма аьлла, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама: «أدبوا أولادكم». Шайн доьзалш аша Ӏамаделаш, шайн доьзалш аша кхиабелаш. «على ثلاث خصال», кхаа хӀуманна тӀехь кхиабелаш шайн доьзалш, аьлла элчано, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама. «حب نبيكم», шайн элча везарна тӀехь а, шайн пайхамар везарна тӀехь кхиаделаш шайн бераш. «وحب آل بيته», оцу Делан элчан цӀийнан охӀла везарна тӀехь а, «وقراءة القرآن», Къуръан дешарна тӀехь а шайн доьзалш догӀун кхиабелаш, аьлла элчано, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллама. Вай дог тешна ду-кх, вай сатуьйсу-кх, вай дог доху оцу элча везна хин волуш болчу нах хьахабарца, оцу элча везар гучудоккхуш хин болу нахаца, элча хьехаварца, тӀаккха элча вийцарца, вайна, вай, вай доьзалш а оцу элча везарна тӀехь жима дина гӀо дийриг ду аьлла долуш агӀор дог доху вай, вай сийлахь комаьрша хин волуш волчу Дала оцу элчан йолу марзаллехь Дала совдахийла вай. Вай сийлахь волчу Дала элча везар бахьана долуш, оцу элча везарца, цуьнан некъан тӀаьхьадазарца, тӀаккха цуьнан суннатехь нисдалар лойла-кх вайна. والحمد لله رب العالمين.